First, Sarale. Sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga ri sa. Sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga ri sa. Second, Sarale. Sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa. Third, Sarale. Sa re ga ma sa re sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni sa ni sa ni da pa ma ga ri sa. Sa re ga ma sa re sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni sa ni sa ni da pa ma ga ri sa. Fourth, Sarale. Sa re ga sa re ga sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da sa ni da sa ni sa ni da pa ma ga ri sa. Sa re ga sa re ga sa re sa re ga ma pa da ni sa sa ni da sa ni da sa ni da pa ma ga ri sa. Fifth, Sarale. Sa re ga ma pa sa re sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma sa ni da pa ma ga ri sa. Sa re ga ma pa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma sa ni da pa ma ga ri sa. Six, Sarale. Sa re ga ma pa ma ga ri sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma pa da ni sa ni da pa ma ga ri sa. Sa re ga ma pa ma ga ri sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma pa da ni sa ni da pa ma ga ri sa. Seventh, Sarale. Sa re ga ma pa ma da pa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma pa ga ma sa ni da pa ma ga ri sa. Sa re ga ma pa ma da pa sa re ga ma pa da ni sa ni da pa ma pa ga ma sa ni da pa ma ga ri sa.